mampli tisana bagwi. Eko chwng nung mankha na belai dol dol hom hom borok bo kwbangmano rugi naijakna bagwi phaijak. Chwngbo bong khuktwi thaisa thaini khwnani bomtwi tamo wngkha bahai wngkha phadi cameraman nono kobongnai twrwk twrwk mampli tisana bagwi phadi. Takhuk nini mung khe tamo kha kisa chini rwtuknai si eko news channel kisa sai khwna gari. Ang na Lai. Lai Kwbai. Ongkhe chwng khwnai mankha na takhuk dara Lai Kwbai ni khuktwi. Khe nwng tamo wngwi phaimani aro? Ang chwrai hamya hinwi phaimani. O, hwnkhe bini chwrai rugi wngwi oro bo, oro mwtai mama jaga hamna hwnwi twi phaikha. Hwnkhe nini chwraini rugi lole bomtwi wng? O, hwnkhe belai ni uanama sincha bini chwraini rugi hwnkhe khilang kusuk pho abo tamjani tam sanai abo kaisa, jemon pula system wng tongkha pho, abono norok koijon phai? Hwnkhe dara ni para borok kisa sai khwna. Ani para, ani para. O, Amin Kwrak para. Hwnkhe chwrai tabuk rugi je naijaknani phaimani rugi rok le no naikha bahai khe naikha? Naikha, naikha. O, tabuk nai thang dra. O, hwnkhe chwng takhuk dara ni khuktwi bo chwng belai swrai swrai khe khwnai mankha. Bini chwrai hamya wngwi kola kwtamjani khilang rok wnjagwi borok rugi naina hinwi twi phaikha. Hwnkhe chwng bo yang twrwk twrwk tai masano swngna bai camera gungna bagwi kobok jago. Hwnkhe takhuk nwng ni bung kisa sagra de. Ani bung khe Mukhi. O, hwnkhe nini bung khe Mukhi na? Nini para le borok? Ani para iko no mai kwthwi go ba no kwlai. O, hwnkhe takhuk nwng tini oro je o baba hwnwi je viral wng tongmani mwtai mamani omok somok hwnwi khwnai viral wngma jaga nwng tamni bagwi phai? Mane, o kisa mwtai khulumgana hwnwi hwnba ta. O, hwnkhe takhuk nwng mwtai khulumnani phaio? O, hwnkhe tai tam problem rok tong sak sori naijaknai rok hwnna phai? Mane, nok nukhung rok kaham rok naituk hai ta, mwtai khulumwi amtwrwk khe sano hai ta. O. Hwnkhe chwng takhuk khuktwi bo khwnai mankha, bobo haino o mwtai mama jaga o belai no hohom dodom khe mwtai khulumna rok hwnwi nok nukhungni bagwi rok naina hinwi phaijak, bobo haino oro borok kwbangmano emne khe chwng o je mwtai manai pujari bai ponjo nok nok kok sana phunukgano. Hwnkhe tabuk twrwk twrwk chini pujari o je mwtai puji tongnai bai chwng kok sana digi thanai. Sab tamung to? O, aswk media se. Nang da hamya naina phai? Ni media se. Do, do. Hwnkhe takhuk, baba, yor aswk nwng kisa kok tong. Tam kok ba? O, nini je o mwtai mamani sal bwswk kakha? Salnwi. Salnwi kakha, tabswk jora. Hwnkhe tabswk jora koijon no nwng hamrwkha sai khwna na bai kok. Abo lekha lab kwrwi, abo lokho lokho borok phaio thang tongo. O, lokho lokho thango phaio, haino naijaknai rok bodol bodol phaio, bodol bodol thango ta. Hwnkhe bini khuktwi bo khwnai mankha na, lokho lokho phaio, lokho lokho thango, haino wngwi tongo. Hwnkhe rugi rok le tamo tamo rugi rok nai? Ang joto rugi no naio. O, joto rugi no naio na? Hwnkhe tabswk jora nini no je rugi naijaknai rok koijon ham thangkha? Lokho lokho no phaio, lokho lokho no hamwi thango. O. Amai mang ta. Bini khuktwi bo khwnai mankha na, lokho lokho naio hamo. Hwnkhe yathek baima rok le bahai? Yathek baima ba hamo. Joto no hama noro rugi, joto rugi joto, joto no hamo je doctor naimiya hote, naimani hote bebak no hama noro rugi. O, yathek baima hote okoma rok hamo ta. Hwnkhe dokhina rok le bwswk no rwna? Ani abo dokhina hwnkhe rate, bebak rate rijak mama. O, bebak rate swlam da? O, hwnkhe o rate le bwswk bo? Rate to rugini hote bebakno bithi rimani abo rate tong ta. O, o yathek baimani naijakna phaikhe rate abo khe bwswk? Abo hwnkhe 20,000. O, hwnkhe yathek baimani hwnkhe khwnai mankha na yang babu gurung khuktwi yathek je baijaknai rugi naijagwi hamna hwnkhe bini 20,000 nangpho bebak rate swlamjak pho. Natai o nini bisima sama rok, bisima sakroma rok, abo rok khe bwswk bo? Abo mane bisima sama simi kaisa hwnkhe 15,000 rok ta. O, bisima rok sama hwnwi hai normal hwnkhe 15,000 rok ta. Natai o kulum rokni aptwi rok khe bwswk? Kulum rokni hwnkhe to iko bisi naiya, kulum rokni hwnkhe 10 sat rok ta. O, hwnkhe kulum rokni hwnkhe to bisi price le aswk kwbang ya, haino 10 hoite ba 5,000 rok ta. Hwnkhe tai tabuk tamo sanai bokhorok phatima rok hoite ba yathek khilang dunuma rok aptwi rok khe? O, abo hwnkhe bokhorok phatimani hwnkhe do. Nono kaisa ni bori no honai abo khe. O kaisa bori no honmani noni direct se thapsa wngwi chonai. O, direct thapsa wng thanai na? Hwnkhe aboni price le bwswk? Aboni price hwnkhe abo thapsani hwnkhe, abo khe hit ni to, hit ni hwnkhe bo 95 kaio. O, direct amo sana thangkhe kisa khwnai mankha bini khuktwi. O, jemon tiro hit buma hai abo, o, bini bithi medicine se, mane normal hin tongpho ba hit mane jotino hamnai jat abo hai tang. Amo khe taisa price bari kuk khanai, be khuk tei chwng taisa tei cherwi kaham khe khanai nailainai. Abole bwswk o hit mane abo. 95. O, o de, o hit bokhorok phatimani abo jotino logi logi chwrapsa hamnai jat. Sani bai no thapsa wngnai jat. O, abo khe 95,000 nango na? Hai normal hwnkhe bwswk? Normal hwnkhe ko 40 rok khuita. O, 40 rok khuipo, normal hwnkhe 40 po, hwnkhe ekdom hit mane thapsa wngnai jat khe 95,000 po. Hwnkhe tai twma twma rok rok le nai? Joto rogino naio, joto kotor, joto jespan chikon kotor wngdi joto rogino naio. O, bebak rogino naiman na? Hwnkhe je tabuk to Baba Guru nung mankha na news rogo, buini bihik bwsa khalaio. Chamajik chamai khalaio, bwsajwk bai bupha khalaio, otiba burchi bura khalaio, amtwi rok le nwng mwthagwi da mano? Mano, mano. O, amono bo direct mwthang mano? Direct mwthagwi mano. Direct stop khairi mano? Mano. Ga amtwi rok khe khaina khe bwswk price rok bini? Aboni price de, price hwnkhe abo kom se kom 5-6 lakh. O, abo khe direct 5-6 lakh wng sinai ta? O, khwnai mankha na, abo rok hwnkhe 5-6 lakh rok kaipho, abo do kisa kon bai kaipho mano. Hwnkhe tai guli nangya jat rok khe to tong? Guli nangya jat tongo. Mane kok phano o bangra nang phano kaisle thanai jat rok ta? Guli nangya jat mane iko amo hai ta. Guli nang phano bisik duniya jat, totino hamnai jat, thwiya jat tong ta. O, aboni price le bwswk? Aboni price hwnkhe 275. O, 275 nango na abo? O, Debguru khuktwi bo norok khwnai mankha na, bo bebak rogi je kunu phano naiya mani kwrwi bebak nai manpho, hwnkhe khwnai mankha na bini khuktwi guli kogwi nangya jat, bangra nang phano kaisle thanai jat, poito bithi tongo, beng price mani swlamjak bini aro rogi naina hwnkhe, hwnkhe bo yo tabuk jaga jaga o drugs chawi bo thwi tongbaio, hoite ba drugs no amo rok bo mwthak da man? Mano. Amono bo mwthang mano direct no? Mano, mano. Direct thapsa khe? Hwnkhe abono mwthang nang khe nwng tamo bithi rok rwna? Abo bithi to saimaya, bithi to bithi no, bithi ni mung saya ta. O, hwnkhe price mani rok ba? Abo drugs chamani hwnkhe amo bo je o samani 5-6 lakh yasoro khuio abo khe. O, amo beng rate 5-6 lakh kaita. O. Hwnkhe Hwnkhe ani kok thaisa khna di, bui asta thwidi pran jotoi jotoi kaphrajak se ang mwthangwi mano. O, hwnkhe cameraman kisa yang focus khaisa wngna bai kobokjago. Asta pran chotwi chotwi thwiki thwiki no se bo ekdom thapsa khe agini hai kheno mwthangwi manpho belai uanmai sisa wngkha bo. Hwnkhe Baba Guru bini o je pran chotwi chotwi hinmani aboni price khe bwswk abo? Aboni price hwnkhe abo to pran chotwi chotwi narwkmani bwle. Jehetu hwnkhe abo bo chini price hwnkhe khuinai, kurul hote khuinai. O, hwnkhe khwnai mankha na yang Baba Guru ni khuktwi bo. O je pran chotwi chotwi thwiki thwiki bachini narwkna hwnkhe abono khe 1 crore rok khuinai phung kha. 1 crore ma bo onek thwng tongmaya. Aswk rok nangnai hinwi khwna ta. Hwnkhe tai, ja bihik bwsai walai lai tanglai bangra khaksa choma rok abono agini hai khe swrai swrai je thepai ri man. Mano. Amo poino mano. Amo bo tongo ani do. Amo tongo khe khwnai mankha na belai no. Tini nongno kaham khe phunuknai, kaham khe naitongni video paithak jora. Hwnkhe aboni price le bwswk? Aboni price to yak choi kwlaijak bwle. Aboni price hwnkhe abo bo 5, 6, 7 rok khainai. 5, 6 rok lakh, lakh, lakh. Oh, lakh khainai. O je cancer wngwi tabuk to chini cancer rok do keb phano mane manjak khe halengkha basiya. Narwk maya thwi thango. O cancer rogi wngmano bo direct nwng hamrwi da narwk mano. Asta yong gela gela sa ang hamrwi mano. Oh, hwnkhe aboni Cancer, cancer no ang hamrwi mano kaham kheno. Pura nini yong hote bo bebak nokhorwi phaima phainai. Oh. Bini pura agini bahan phaini wngma thangnai. Oh, hwnkhe aboni price le bwswk? Cancer ba price ba aborok 90 lakh rok ta. Oh, 90 lakh rok ta na. Hwnkhe chwng khwnai mankha na belai no Baba Guru ni khuktwi. Bo je kuno rugi no hamrwi maya hwnma kwrwi, joto rugi no hamrwi mano, nini cancer wngthu, nini bihik bwsai khalaima wngthu, joto rugi kulum hoite bokhorok sama, kherok samani, biya kakmani bebak hamrwi manpho, tokhe bebak no price mani swlamjak, mane rate swlamjak ta rate. Abono baba nini mwtai rok ni bumung le tamo? Ani mwtai ni bumung no Borok. Oh, mwtai bumung no Borok? Oh, wngkha belai no uanama singcha no. Nini mwtai no phunuk da man baba borok? Nai mano. Nai na? Khe kisa chini luku rok no nai tongnai rok no kisa phunukna bagwi. Da. Cameraman yang mwtai no focus khaisa na bai no kobokjago teruk teruk khaidi ya. Hwnkhe chwng tabuk mwtai nogo no hapaijak, twrwk twrwk chwng mampili tisana bagwi bo cameraman no kobokjak. Hwnkhe chwng iko yang Babu Guru bo gana bachai tongo. O Babu Guru ni mwtai le biko? Iko ani mwtai obono. Biko oro ang mwtai se nukya bwlasa. Obono ani mwtai. O, direct no borok se mwtai. Ani abo no sa mwtai, ani mwtai ni borok. O, hwnkhe belai no uanama sincha no hwnmano bini mwtai se borok se. Nwng ang hai borok direct. Bo se asona aswk tong, bo se mwtai pung khe belai no uanama sincha. Cameraman twrwk twrwk thaske borok mampili nahagari kisa belai no omo uanama sincha. Borok se direct borok, nwng ang hai borok se direct mwtai phu bini belai no uanama sincha. Hwnkhe Babu Guru hwnkhe nini mwtai no le tama tama rok chari ma tong? Mwtai no de? Ano mwtai no khe joto phol phokola hote bebak ma chao. O, ang bo chwng hai borok hai ba mai rok da cha hai cha? Mai bo chao, mai labra rok bai ma cha kha. O, direct mai bo chao? Direct nwng ang hakhe no achugwi nwng bai baksa chalaio? Ang baksa achugwi chao. O, hwnkhe belai uanama sincha. O, bini je mwtai hwnjaknai direct je bo pusinai borok bai no achugwi thansa khe maklai thansa mui tungwi chalai pho. Belai uanama sincha nungkha. Direct nwng bai baksa mui khurini nawi chalai tongo. Belai uanama sincha. Mane norok achugwi chai tongma nukya phano chwng kwnwi khe nugwi chai tongmano. O, direct emne khe bokor achukjak bo achukjak no? Achukjak bo achukjak no. Tar mane nwng khe nuk tongwi ta? Khe achugwi je busbar phuru. Busbar phuru khe achugwi chalai chwng kheno. O, hai se na? Mane bono swkang charwi parwi bo ani bagwi kisa misa narwk tongkha chanani. O, hwnkhe bini mwtai babai baksa no jemon chwng para rogo mui tungwi chalai ma khe no achugwi ma khlai direct ukui chalai pho. Hwnkhe chwng hwnkhe nukya, kok bo soino chwng ba mwtai rok ba bai khe nukna ba. Hwnkhe tokha bini belai uanama sincha. Hwnkhe Baba Guru nini mwtai le chwla da bwrwi? Chwla. Chwla. Chwla bo wngmano bwrwi bo wngmano do. O. Bini bwrwi wngma wngkha somoi tongo, wngkha je puni wngya da tal achaiwi. Ei aphuru bo bwrwi wngo, amo buisak wngo bwrwi wngo. O, bo chwla bo wngo bwrwi bo wngo na? Hwnkhe bini achaima date rok to tong? Achaima date to kwrwi, bono Chakhamghat ni twisa o kochokjak manwi se ang khosoi twi phaio. Buphuru mana bo? Ang ani thakurni osti khima thapuk wansing kochokjak phaio, wansing ang bo siniya mwtai. O. Hinwi sao ano, ang bung borok, borok ano twidi hinwi sao bo ano, o, hwnkhe ang twi phaikha. Hwnkhe nwng direct twi ma phaikha? Hwnkhe nogo tongma se direct mwtai? Mwtai. O. Hwnkhe bo time rogo mankha na? Bui khe to nukya, ang simi se nugo do. O. Hwnkhe time to aphuru rogo time rok saimanya, naijikya ba. Hai se. Hwnkhe nwng direct nini thakurni osti khibna thangma jaga manwi phaikha ta bono. O. Hwnkhe belai no uanama sincha no hwnmano bo bini thakurni osti khibna hinwi thangma jaga o bo twisa o, yang je mwtai no manwi phaikha, borok hai khe himlai phai pho. Tarpore oro nogo phaimale direct mwtai si hinwi sapo, belai no uanama sincha no. Tini ni video aswk no wngsinai, naitungnai News TV channel o naitungdi, nong bagwi teibo kaham kaham update twi phai tongo. Hambai.